Bonta jongsi lighting status kebonai kangtung pulote neli laso video along nangthan pon iklo, lasi kecheng pen kejutsi an lang ikvek tha. Lasi video paderde pin pen pangcheng lonang. Lason status kebonaiji pulote ilitum along ke KineMaster apps kedo ke kenangsot. Lasi Play Store along pen download dam iknon. Kali pulote la neli a video description along pen damra dak pen ta download dam ik ta chok. Lasi video paderde pin pen pangcheng lonang. KineMaster apps open det pen pulote ilitum la plus icon along click nangpo. Click det pen pulote ilitum ratio select nangpo. Neli 16:9 aspect ratio select kori ikpo. Kori det pen pulote ilitum dak background color select nangpo, neli dak aki-ik a background color select ikpo. Lapen nanglitum nangning kehang ateng pen laso a background color status apor an nanglitum bi iknon. Non neli ke video paderde pinji aphan neli la 10 second an bi ik chotpo. Nanglitum ke 10 second, mate 30 second, 40 second, 1 minute, 2 minute anta nanglitum bi ik unlo. Lapen laso video, a video along kopipi ahormu tong kenangsot ma lake neli description along bi ik etpo, nanglitum hadak pen damra download dam iknon. Non neli la along template add kori ikpo. Add kori aphan ke layer along dampo, layer along pen damsi media along dampo, media along pen damsi koloso folder along tong nanglitum laso a template a video kebi ma hadak pen da add kori nangpo. Add kori det pen pulote la a video template a layer along hedi click si ilitum la kesi adung hina la angbong along ekta option do, la along click si ilitum lahan fit screen kori nangpo. Kori det pen pulote ilitum scroll arrow down kori si ilitum lahan blending kori nangji. La blending pu theklongpo, la blending along click det lote ilitum screen alongsi ilitum select kori nangji. Select kori det pen pulote ilitum dak ili ining kehang mate e photo mate kaprek a photo sitame dak add nangpo. Ke-addji aphan ke layer along dampo. Layer along damdet pen ilitum media along damsi a photo kodak tong kedo ma nanglitum ri nangpo. Ridet pen lote ilitum dak a photo van nangpo. A photo vandet pen pulote la a photo a layer along ilitum click si lahan cropping kori nangpo, athe ingthan chet nangpo masapso an. Nohole laso a box along chibuhidun meka kedetpo. Anke laso photo aphan ilitum la a circle kothek tong kethe ma ilitum la-an zoom kori si la along bohai nangpo. Bohai detlo pulote ilitum lahan ta a status ko-an nong keding ma la-an ilitum vandun sor nangpo. Vandun sor pen pulote ilitum la a photo a layer along ilitum click si lahan duplicate layer kori det nangpo. Duplicate layer kori a photo abang aphan ilitum adjustment kori chetpo color. Adjustment kori chetpo. Lapen lahan send to back koripo. Send to back kori det pen pulote la aro ekta a photo a layer do mati, lahan abang ke ilitum color filter kori detpo. Color filter kori lote basic along damsi B02 kori nangpo. B02 kori det pen pulote lahan ilitum overall animation bi nangpo. Overall animation bi lote ilitum la pulse abang si ilitum select koripo. Select korilo pulote ilitum a status effect abang ke lapuson si nangpaklangpo. Lapen ilitum ako ladak ekta music template add kori nangpo. Layer along damsi media along dam nangpo. Media along pen damdet pen pulote ilitum laso a template kodak tong kebi ma hadak pen ilitum lahan add kori nangpo. Add kori det pen laso a template along aphan ilitum bersi arum scroll down korisi ilitum blending option along dam nangpo. Blending option along damdet pen pulote screen abang ilitum select kori nangpo. Select kori det pen pulote lahan ta ilitum ining kehang ateng pen pathe pabisi ladak bohai nangpo. Non ke ilitum a status ke ready-etlo apot ke-save-ji anjot lo, lasi ilitum export kori nangpo. Export koriji pulote lapu akung hinat dolo, la akung hinat along, la akung hinat along tap korisi ilitum la export kori nangpo. Ako anke jongsi nanglitum a-status jongsi a-quality pame-oji pulote lapu akung hinat option dolo. Nanglitum hadak select ik nangpo, lapen la export along ilitum click choklote a-video abang status ready po. Lasi pini a-video ke lapu-an anjot lo, jongsi video lang mesen pulote like nangpinon, lapen channel along akimi lang pulote subscribe kori iknon. Kardom.